Ang tongo. Wngmani sagari norok tangwi bujak kha norok. Tini chini 2ta o fifth semester ni exam tongo ta. Hwnkhe chwng exam rina bagwi hapna bagwi doglamo tonglai tongkha. Hwnkhe amoni thike swkang third semester rokni bo exam tongo. Hwnkhe borokni paikheno chini omo hai ta. Hwnkhe chwng hapna bagwi doglamo tong tongmani hwnkhe abo se borok, mane ani chini dol khoroknwino bui khika, bui bokhorok phatri khika. Hwnkhe tarpore hwnkhe chwng principal bai thang malaikha, hwnkhe malai principal sao, chwngno application kaisa swi ridi hinwi sao. Hwnkhe aphuru khe chwng application swina hinwi nai tongma jora hwnkhe no borokni borok phaiwi chwngno hamla khaiphikha ta. Bo jaga bujak mani abo? Uko Dosrot Dev Memorial College school mato. Bo jora o college mato ta. Bo jora o bujak mani? 3ta ni, 3ta rok wngkha na. 3ta rok wngkha. Mane norok application swi tongmani? Application swi tongmani. Bujak hwnwi. Mane norok principal ni thani wngkha rimani ta norok no? Complain. Rina hwnwi notice swi tongmani ta. Hwnkhe aphuru bo phaikha teibo? Koijona rok hai mili bulai, mane buphai? Emne bunai hwnkhe saimaliya onek bango. Onek bango, stam rok. Mamang da? Abo bong borok bai chini borok hai chwng thang chwng emne khai. Borok no je council o borok tongnai abo hai ta. Borok jotono phai latha tamo bat, stam tuman, stam rok abo tubui borok phai chwngno buphai kha ta. Borok chwngno pura riphirgwi bukha. Chwng khe chwng kirima bagwi bai chwng kharima phaikha, ukulok unsurima phaikha ta. Bo team rok bo abo sabo rok? College ni ABP rok. Hwnkhe tei out ni bo tongo. Abo chwng sini bai si maliya ta. Tei bujaknai rok tei khoroknwi mankha borok khai bong. Tai khoroknwi hwnkhe borok hwnkhe mane doctor phunugwi onek serious hwnkhe nogo sogwi borok khai, nogo thangwi. Hwnkhe chwng tei khoroktham tongo ta oro. Biyang ni tei khoroknwi bujaknai khe? Borok hwnkha hwnkhe Ratanpur, khoroksa khe Ratanpur ni Sumit Debbarma, hwnkhe tei khoroksa hwnkhe Liton Debbarma, bini para hwnkhe Toblabari. Nokni khe? Ani hwnkhe Uttor Maharanipur para. Bumung khe nini? Bumung Osit Debbarma. Nini khe? Ani hwnkhe Uttor Maharanipur, Sotoranjan Debbarma. Acha takhuk, nini mwkhang rok phatijak. Nono bo bahai khe bui nini mwkhang rok phati thangbaikha tei phikung rok kichigwi thangbaikha, nwng abo kisa sai khna rigadi. Rod rok bai buphaikha borok, hwnkhe tarpore stam rok bo twi phaikha, hwnkhe yak rok bai bukha, abo tam tam bai bukha sai se maliya. Nwng se sagra di takhuk. Nwng sadi, nini gotna sadi. Wngkha stam rok borok pal pal khe phaiyo, stam rok bukha, ang kunu khasi siliya aphuru. Kharna hinwi bo kharkha. Tamo se riphiri bulaio, hwnkhe mane ang gate Mane nwng college ni khar thangmani no, nono riphirigwi buphaio. Gate ni nongkhor thangkha do, hwnkhe ang ayang bara digi thana hinwi thangkha, hwnkhe aphuru phailiya na hinwi ang thangkha ta, mane kunu mote khe thang tongmani, hwnkhe borok bike bai phaiwi stam bai buo. Nono saichung mili bulai kha ta? Borok aphuru kwnwi phaio bike bai. Ang saichung aphuru khai bara digi thang tongmani. Borok bugra? Yang college gate. Ehe, nono borok stam bai borok bu hwno bokhorogo da bu? Bokhorogo puila bukha, buna hin bumani hwnkhe ang yak chak rikha. Hwnkhe ang kwlai thangkha, tapore ang gate o jotoi nong thangkha, aphuru borok phikungo bukha ta, phikungo duibar rikha, stam bai stam phati thangkha. Tapore narikra buphangni wngko twi, kaisa bu yakono phone twlang thangkha, hwnkhe phone teisa khitar kwlang thango. Mane bumang bumang yakarwi kwlang thangkha ta na? Kang haino aro rokoi tongkha ta, bachai maliya. Norok je obo swkhe bujakmani norok thana rogo kunu FIR rok khada khaikha? Thana o FIR khaikha, oko report rikha. Rimani khana teisa FIR khai ring sao ta tei. Phungo. Gana phungo. Bo thana o thang bo? Khowai PS. FIR khlaima copy rok da rohorkha bro? Ehe, rohorya. Borok sudu swi simi se narakho ta. Swi simi se narakho. Report simi swi narakha, hwnkhe khana teisa FIR khai ring sao ta phungo. Norok bo year ni khe? Fifth semester. Hwnkhe tei ani oko manwi rok bo kwma baikha. Tom tom manwi kwma? PAN card, Aadhaar card, hwnkhe tei ATM card, tarpore voter ID card tongo. Hwnkhe tei rang bo 3630 taka tongo ta. Bo jaga kwlai khana bo nwng? Abo oko chini o Dosrot Dev Memorial College ni school field, college field o kwlai. Doctor naitugwi da mankha, phiyaba sonography ni bagwi thangnai kubuini thairogo. Tai ta wanadi, Khowai Hangkor lukurokni bagwi kaham koktwma tubui phaikha Sri Sri Diagnostic Center. Tinini simi Diagnostic Center o chengwi rwjakha sonography ni kaham amjokmung. Hati sal thidino kaham kuk sonologist bai kaham sonography ni amjokmung khlai mannai. Nikuma Sri Sri Diagnostic Center, USG and ECG Clinic Khowai, Hridoy Hotel and Restaurant ni ganao. Hati sal thidino kaham kuk sonologist bai kaham sonography ni amjokmung khlai mannai. Tei tabukni simi kaham amjokmungno khobwi waisa baino ultrasonography tei ECG ni kaham amjokmungni nikuma Sri Sri Diagnostic Center, USG and ECG Clinic Khowai, Hridoy Hotel and Restaurant ni ganao. Phone bai kwrwngdi 8787529053.